Amen. Riah hrih ding nan um maw? Kan lungawi cio maw? A ṭha. Pathian a ṭha. Kumkhua in Pathian a ṭha. Amen. Caan kan hman dan ding kha tawite in kan run than ta ding i, himi ṭheh ah sayate hnen ihsin, pahnih hnen ihsin thu, lungawi thu ca ti simnak caan kan nei ding i, tawite, tawite tuihsun ah kan za sayate lam ihsin lungawi thu sim duh forhfialnak seh, netabik last word kan ti ke cu caan ah kan nei ding i, cumi hnuah mipi lam ihsin tlawngta camper pawl hnen ihsin lungawi thu sim duh testimony kha zaten open a si ding. Cumi ah lungawi thu sim duh testimony simnak caan kan hong ding i, cumi hnuah sayate pahnih hnen ihsin ca kan nei ngai sal ding i, cumi hnuah testimony kan hong sal ding. Cu hnuah kan zate camper lak in seh, tawra mi lakah Pathian in lungawi thu sim duh i pastor te thlacamsaknak caan kan nei ding i, hinah hmailam a suak in kan zate suak duh Pathian hnenah hlan awk duh seh, kan nun hlan duh kha thlacamnak kan nei ding. Cu hnuah praise and worship pawl in anmah caan an nei ding i, cumi thlacam ṭheh ah khan thuthan duh tete um le thuthannak kan nei ding i, cumi ah community lam seh, hitawk i ṭuanvo neitu pawl zate hnen in cun praise and worship pawl in caan an lak hnuah anmah tikcu remcang last bik, netabik hla kan saknak si ding i, cumi ṭheh ah benediction, thluasuah peknak kha Reverend L. Patka in nei sak ding i, cutin kan caan kan tawpter ding. Cun ah nanmah lungawi thu sim duh nu le pa kha siseh, hitawk rawl suang ṭuanvo neitu siseh, security lam siseh, ziangkim praise and worship lam siseh, the camper hnen khal in lungawi thu sim duh duh kha tuihsun ah tawi ṭum ah lungawinak ka nei timi le ruahsannak thar ka nei timi siseh, nan lungawi thu sim duh mi Pathian nih minung hmai ah zumtu unau pawl hmai nan sim duh mi sinak caan si ding i, tucu hmaisa mi ah sayate hnen ihsin, minung pahnih hnen ihsin lungawi thu ca simnak kan ngai hmaisa. Pathian in ram in hruai i, Pathian zaangfahnak kan co i, nikhat hnu nikhat, kum khat hnu kum khat, Pathian kutcak kan fale nun ah a lang i, nikum khalah FCCI seh, FBCI seh, camp Pathian zaangfahnak in ka tel i, tuikum teh ziang an bang pei tiin ka thinlung ten a thuk ten ka zoh ringring hai. Nikum i kan fale te nun tuikum ah a danglam tuk. Pathian hmin thangṭhat in um seh. A danglam vivo ding. Amen. Nikhat hnu nikhat, kum khat hnu kum khat, Pathian fate kan sinak a danglam vivo ding. America hmun tinah Pathian in a zaangfahnak i coter i Thuthang ṭha simin kan miphun, kan mi le kan sa lakah ka thleng i, Indiana kan khua tluk i Pathian thluasuah co kan um lo. Zohman in hmun dangah hi vekin pumkhat thisa khat sinak langter thei in um lo. Pathian thluasuah kan comi a si. In hohatu kan pastor te le nu le pa ziangkim a tawlreltu nan zaten Pathian in lo thluasuah vivo hram seh. Cuvekin thlacamnak siseh, camp i a reltu kan fale te khal nan zate parah lungawinak ka nei. Tuini ah zumtu kan sinak a takin kan nunnak in kan tilang thlang pei uh. Cucu Pathian i duhmi a si. Le ka lung a awi tuk. Bible cang siarnak ka nei ding i, Bible cang siarnak ka neih ve, ka neih thluh hnuah malte thucah tawi rel ve ka duh. Pathian in keimah i duhtu pawl cu ka run ding i, Bawipa ka si i theitu pawl cu ka hum ding. In kawh tikah ka awi hai ding. Harsatnak an ton tikah an hnenah ka um ding i, ka luatter ding i, hminṭhatnak ka pe hai ding. Pathian in a thu kan siarmi a thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. A va lungawi um ve ka ti. Laitlang ah khua pakhat ah tlawngta tam zet an um ih, tlawng saya pakhat in, "Nan zaten ding uh," a ti. Tlawngta pawl an zaten an ding ih, "Leilung tlunah zo nan duh bik ka lo sut ding," a ti. "Nang ding, zo leilung tlunah na duh bik?" "Sayapa, papa," a ti. "Ra thuphan men, rauh cala king. Nang ra leilung tlunah zo na duh bik?" "Pipi." "Thuphan men, ra rauh king la. Nang te zo na duh bik?" ti, "Nunu." "Thuphan men, rauh king la." Pakhat pa thleng thlang ding. "Eheu, a zate na king thluh si kho. Sayapa nangmah ka ti." Cunah cun, "Sayapa nangmah ka ti ke, king ka luat ding," a ti. "Nang ding ra, zo na duh bik leilung tlunah?" "Sayapa nangmah." "Ai, ai, ai, thuphan lir. Mi hnak ih thuphan na ber rua, voi hnih ka lo king ding," ti. Rauh, rauh king la. Ziangti na ti ti le an tlawng sayapa cun, "Mai duh bik mi man thei lo," a ti. "Nan duh bik mi ka lo sim ding, nangmah le nangmah na duh aw bik," a ti. Kha vun ruat ning. Fale nu, nan nun ah vun ruat, an vun check fel ning uh. Milai hin kanmah le kanmah kan rak duh aw bik ih, kanmah le kanmah zaangfak um bik, mi tum bik, mi cak bik, mi si bik ah kanmah le kanmah kan duh ih kan duh aw bik ruangah hin kan rak ruat ṭheu. Asinain tuiṭum Thuthang ṭha in, tuiṭum kan kem in, na nunnak ah, kan fale nunnak ah, mah le mah duh aw biktu si loin, mah nakin nu duh sawntu, mah nakin pa duh sawntu, u le nau rualpi ṭha duh sawntu si in, in siter hram seh. Amen. Tui Baibal cang ah ziangtin kan siar ti le, Pathian in keimah i duhtu cu ziang a ti? Ka run ding a ti. Bawipa ka si i theitu cu ziang a ti? Ka hum ding a ti. Harsatnak an ton tikah ziang a ti? An hnenah ka um ding, a va lungawi um ve aw. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Bawipa hi kan hrangah a ṭha tuk. Tunak ih ropi sunglawi in Bawipa na kum ah in hruai khawm lai ding. Na kum a rung thleng ke in hngilh pang cun poi na si ding. Kum tinte in hngilh lawi rak zo ka lo cah cia. Na kum ih in hngilh le cun nan cak lo ding si mai. Pathian in lam in hruai deuh deuh ding, ni khat hnu ni khat zumtu kan nun ah hin, tuisun ah nan nun ah, kan fale te bulpak nan nun ah, Bawipa sunlawinak co a duh nan nun ah. Pathian in thluasuah pek mangbangza in a lo duh. Pathian in mangbangza in lo hruai a duh. Nangmah hmangin na innsang thluasuah pek a duh. Nangmah hmangin kan kawhhran Bawipa in thluasuah pek a duh. Nangmah hmangin kan miphun Bawipa in cawisan a duh. Midang zohman mawhpuh ding hawl aw hlah. Keimah hmangin Bawipa in hi hmun ih Indiana hi a thu hmangin kaihhruai a duh timi na ruahnak ah tuisun ret aw. Bawipa in keimah hmangin hi kan kawhhran, hi kan innsang, ka nau le ka u, ka rualpi hi Bawipa in thluasuah pek a duh. Cumi hrangah Bawipa in keimah hi hai. Kan ruahnak ah kan ret pei uh, kan thinlung ah kan ret pei uh. Mah le mah duh aw biktu si loin Bawipa duh biktu kan si pei uh. Keimah i duhtu pawl cu ka run ding. In kawh tikah ka awi hai ding. Harsatnak an ton tikah an hnenah ka um ding. Ka luatter ding ih hminṭhatnak ka pe hai ding. Pathian in cui a thluasuah a tiammi a fale hnen ih ka pe ding, ka pe ding a timi kan zate cotu kan si theinak dingah a thu Pathian in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Caan netabik tiang in kaihruaitu kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Nuam maw? Baibal sungah cun citin hnam tinin Pathian an thangṭhat ding a ti i, kannih cu cikhat hnam khat hman hi tluk kan nuam ahcun citin hnam tin i vanram i kan vun sunlawihnak ding nikhua ka ruat ah hin ziang ka nuam pei, nan vun suangtuah ve maw? Kan khir nasa ding i kan lam dut dut mai ding si mai. I kan naupa pakhat, kan fapa pakhat in in timi cu, "Siapa, Indianapolis ah tlung nawn lo in hinah um ta in hitin khawm tlang in seh a nuam dan ding e," i ti. Si, praise the Lord. I kan nomnak kha a thawk lawng a si lai. Vanram tiang nuam ding kan si. Baibal ca in in simmi lungawi thu ka sim hlanah ka run sim duh. Pathian minung pawl unau bangin hmunkhat i um tlang hi a ṭha in a va nuam so. Aaron ih lu ihsin a khamul le a kawrfawl hngawng tiang a luangmi olive hriak sunglawi bantuk a si. Hermon tlang ihsin daitla, Zion tlang par ih a luangmi daitla bantuk a si. Cutawkah Bawipa in thu in tiam i thluasuah in pek. Cuih a thluasuah cu kumkhua nunnak a si. Hallelujah. Cutawkah thluasuah in pek. Kan ralrin dingmi cu lungrualnak ah, hmunkhat i umnak ah, pumkhat i umnak ah, cutawkah a ti. Bawipa minung, Pathian minung pawl unau bangin hmunkhat i um tlang hi a va nuam so a ti. Cutawkah i kan zate thluasuah ngah kan duh si le, hmunkhat te ah Pathian bia tlang ringring si timi kha ka run sim duh i, tuisun ah, tuiṭum ah Pathian sunlawinak a thar in a lang nasa i, a tlawngkai ni nga zan ihsin kan rian tuisun ni tiang dam lo, hrisel lo, accident nak khal khat hman a um lo i, Pathian hi kan lakah hin a um ngaingai si timi hi a takin in fiahter ruangah Pathian min sunglawi ko seh. A sunglawi tuk. Tuisun ni tiang nuam takin Pathian thu kan zir, kan khop lo. Kan lek tlang, kan khop lo. Rawl kan ei tlang, kan khop lo. Kan riak tlang, kan khop lo. Cumi te i a laklawh te tuzan kan tlung dingmi kha a sunglawi ngaingai. Ziang te le cu hmailam ah ruahsan ding kan nei sal. Hmaikum ah kan tong aw sal ding. Hallelujah. Hi Chin Christian Youth Summer Revival Camp min ihsin lungawi thu ka run lo sim duh a si. I kawhhran nu le pa nan zaten lungawi thu hitawk ihsin ka run lo sim duh i, camper aiawh ihsin lungawi thu ka run lo sim duh. I nanmah i supportnak ruangah hiti vek a ra cang theimi a si. Sum le pai in siseh, kan tel kan fate pawl run thlah in hitawkah nuam tak dingin in tawlreltu cu, in tawlrelsaktu cu nanmah kawhhran nu le pa nan si, kawhhran zate nu le pa nan si timi kha lungawi thu ka run lo sim i, cun Khrih min in kan lungawi thu simmi khal in cohlang ding khalah kan lo beisei si. A pahnihnak ah in zirsaktu kan sayate, Pathian i riakthih pawl, lungawi thu kan lo sim si. Nan nunnak, nan pek awknak le nan zirnak hi a lang lo ding i, a rah cu vancung ram kan thlen tikah nan hmu ding a si timi khal kha ka run sim duh i, lungawi thu kan run lo sim duh a si. A pathumnak ah, pathumnak ka ti ruangah a thupi bik khat in ka tinak si lo i, voikhat sim ah zate voikhat i sim thei lo ruangah kha, a neta lam khal kha kan lungawinak a bang fuh thotho a si timi kha ka run sim duh. Dan sin ka sim lo i, facing in ka sim, kan dungah Thuthang Ṭha ka sim i, a dan si pawl kha cu hi lam i hoi pawl kha cu second, third a um i, hi lam an hoi thluh si le cu an zaten hmaisa bik an si, Khrih Jesuh ah. Curuangah netai ka simmi khal kha hmaisa bik si timi kha in rak ngaihsak dingah Jesuh Khrih min ka lo sawm si. Cu lawng hman si loin hitawkah nuam tak i kan rat theinak dingah transportation, bus in mawngsaktu siseh, nu le pa in in thlahtu pawl hmuahhmuah siseh, nan zoizainak pawl hmuahhmuah Pathian in a let za in lo samsal hram seh. Kan lungawi taktak a si timi khal kha kan run sim duh a si. Cun rawl puar tak le zianghman kan taksa ṭumṭawl lo tein, kei cu ka pum te hi kan nun, kan dungkar kha cu malte na pum tla thep deuh in a style dawn i ti. Tu hi rung pawng sal lala i, rawl kha a thaw tuk lawmmam bang. i breakfast khal seh, lunch khal seh, dinner khal seh, ṭhinghman te rori in in suansak thluh i rawl khop kham zet in in pek. Cumi pawl par khalah tampi kan lungawi i nan zonzainak parah Pathian in a let za in mal lo sawm hram seh tiah thazaang kan lo camsak i kan lungawi ngaingai a si timi khal ka run sim duh a si. Cu lawng si loin security, tuiṭum security pawl cu aa mak taktak si. 911 kawh ṭul lo lawlaw si. 911 hnakin security kha a cet ṭin sawn in ka thei. E, caan ta cu ka zir i, "Siapa, na caan cem zo so khuai?" in run ti men i, "E, a si ta, ral suak dik maw?" ka ti. A fek ngaingai si. Kan pale pawl khan cang in cang ngam lo lawlaw si. Kan lungawi ngaingai. Hmailam khalah hiti vekin in zonzaihpi le kan pale pawl thutak i an zir theinak dingah le zalen zet i an um theinak dingah, cuih si in thlaphang lo, kan pale ziang an cang pei maw ti thlaphang lo i hnangam te kan ih theinak dingah in kilsak ringring dingah kan run lo sawm i kan lungawinak tampi nan hnenah kan run sim duh a si. Cu lawng si loin leknak lam khal i in tuang timsaktu sport lam committee pawl hmuahhmuah tlun khalah lungawinak tampi kan nei i nuam tak le aipuang takin mizan sun tla lehnak kan nei. Cumi pawl hmuahhmuah khal cu nan hnenah lungawi thu kan run sim duh a si. Cun kan zate kan hmuh zo vekin kan khawm tikah nuam tak le thlarau thawn, Thuthang ṭha thawn sim dukdok theinak dingah le khawm nuam zet i in kaihhruaitu praise and worship team pawl kan lungawi ngaingai si. Nan pek awknak le nan thlacamnak parah Pathian in lo umpi i kan khawm tla hi a nuam ngaingai i a caan tla hi cu ka lam tla hi vancung ka thleng hmang ka ti ṭheu i nuam zet ti si. I kan sayate pawl kan lam nasa hi tu khal lah, sia kei tla cu lam ka khop hrih lo e a ti i kan lam tlang lai ding. Kan lungawi ngaingai si, Pathian nan rennak ah Pathian in thluasuahnak lo pek hram seh. Cu lawng hman si loin hi Thuthang ṭha kan sim ah siseh, praise and worship ziangtin kan tuahnak ah sound system ihsi in in tuahsaktu Liante, Sungte pa, kan lungawi ngaingai i activity nan neih tinte a sound system khan nan san dingah ka run recommend zet i a thiam nasa i Siapan biakinn in a Thuthang ṭha sim cu ti tler tlo tein a ui hitawk cu a pi nasa nangmah lo bang i, i ti. I a sound system kha a ṭhatnak kha a run cawng ia cu si awm tak cu si. I lungawi nasa keimah rori man ka aw ṭha thluh ti rori cu a ṭha ngaingai ding si. A ṭha lutuk i a dottu hman a um thei dingah ka zum lo. Cutluk i ṭha si. Rak hmin sin cio. I cu lawng hman si loin thlacam group, thlacam group pawl kan lungawi ngaingai. Thuthang ṭha kan zirhnak ah kan dunglam ihsi in thla in camsak i Pathian in nan thlacamnak hi a hlawhtlingter a si. Kan fale tla thu an ngai ngaingai, an sikuan sa ngaingai. Keimah ka luh hlan deuh te tiah khan dang tla khi ka hei bih ṭheu, ziang an bang. Ka lo si ci cu si lo, ca ko maw, saya pawl. Ziang nan an bang kan fale an ngai nasa, tuiṭum mak lawlaw si. I ri nuai ni khal um lo. Security pawl an ṭih ruangah maw cu thei ve hlah maw? I kuva keu khal um lo, kumpawng keu khal um lo. Kuakfawp hi cu kan an malte ko i cutluk in cu si lem lo i, i ka hmu hai lo. I ziang tluk in sin Pathian a sunglawi, nan thlacamnak ruangah Pathian in lungawi aipuang tein in ṭhehter a si timi khal thlacam group pawl lungawi thu kan lo sim duh a si. Cun hrelhmi te um lai maw? A kaitu zaten, a thupi bik ka lo hngilh hai si ti. Kaitu zaten nanmah nan kai lo seh, zir ding kan nei lo ding cu. Nanmah hi nan sunglawi bik ko e. Nan mel tete le ṭha sinsin. Nan tlangval tete pawl. Kan nau le pawl, kan fale pawl ka lo hmu ai, ka lungawi tuk. Tuihnu kum 10 ah ziang vek kan bang ding. A hleice in tuiṭum ah mission thu kan sayate in rak zirh ve awla in timi ka zirh ngai, ka cinat em em. Ziang ruangah tuihnu kum 10 ih buai an lak tik ih mission kan ṭuan dan ding pawl ka zirh tikah khin an hna ngam ngaingai. Tu kan nu le kan pa te cu, kannih pawl cu hitawk kan ra thlen tikah kan choice a si lo ih, warehouse te ah kan ṭuan tikah fang 10, 15 te, fang 5 te kan ngah. San kan fale pawl cu cuih dinhmun an si nawn lo ding. Buai an ngah tikah thlakhat ah 5000, 6000 an ngah ding. Cumi pawl, himi pawl hmuahhmuah ih mission hna kan ṭuan tikah cun America, Indianapolis ah hi cun kan tu ih Methodist Hospital ti vek tla khi cu a nep tuk lai ding ka ti kei cu. Te, Falam Christian Fellowship Hospital ti vek pawl kan hei ti sehla te. Ti vek pawl tla, Bible tlawng ti vek tla kan hei din ding ti vek pawl tla kan sawm tawi. Kan thih hlan talah, kan tar zawng talah hi thil hi a ra ṭo suak dingmi hi ka beisei nasa, a ra cang ko ding. Zumnak hi kan ke kan kar ahcun a ra cang ko ding. Hitawk kan thlen pek ah zohman in hi vek kan si ding ti tla hi kan ruat dah lo san a ra cang. Zumnak ka nei ihsin ke kan kar cio ke uh ti khal ka run sawm duh ngal fawn a si. Cuhle in, lungawi thu cu, cuzet sisehla a cem thei lo, a cem thei lo ding ih, kalhrelhmi pang a um khal a si le in rak ngaithiam in nan zate parah lungawinak kan nei a si. Nu le pa tlun khalah, tuizan in ra hmuaktu pawl tlun khalah lungawinak tumpi kan nei a si ti khal kha ka run sim duh ih, cun himi ṭheh ihsi in ka run ko hngal ding ih, kan fapate Dinthar hnen ihsin testimony kan rak ngai ta hrih ding. Nan zate tlunah Pathian thluasuahnak thar in um hram seh. Hnenah lungawi thu ka sim a si. Cu lawng si loin hi hmun ih a ratu mino nan zate ih tlunah ka lungawi ti lo bak hi sim ding ka nei lo. Kannih in tuah theimi le sim theimi kan neih tawk cu khazat a si ih, kan zirhmi le kan simmi Pathian hnen nih hlannak thaw ih kan zirhmi le kan simmi kha Thlarau in a tinung ding ti kha cu ka nunnak ah, ka thinlung ah 100% in ka zum ih, kan lo zirhmi le kan lo simmi tete kha hi hmun ah cem men loin, hi tui kan tlun ihsin hngilh men si loin, tui kan tlun ihsi thawk ihsin nan nunnak ah pakhat pakhat te a ṭul dan cio ih nan hong hman ding tla hi ka thuduhsam sang zet a si. Tuihsun ni ah hin a cemnetnak hei ti sehla, minung kan ruah dan cun a cemnetnak vek tla bang ih, cumi ah Baibal cang kan mino pawl hnenah cah tami ka ti ding maw, sim tami netabik ih ka duhmi cang khatte in ka run siar ding ih, cumi thu in kan ti, cumi thu in hi sin kei ka bang ding ih, Baibal cang hmuahhmuah lak ihsi ka uarmi pawl lak ih a tel ve mi ka run siar ta ding. Thusimtu a tumpi 12nak a fate 13 ih ta kha si ding. Thusimtu a tumpi 12nak a fate 13 ih ta. Himi hmuahhmuah ih tlunah sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw. Pathian in milai a tuahsannak cu himi ih hrangah a si. Pathian cun ziang hmuahhmuah kan tuahmi parah thu a ṭhen ding. A ṭha siseh, a sia siseh, a thupte ih kan tuahmi par tiangin thu a ṭhen ding a si. Kan Baibal in hitawk ah ziang in sim ti a si le, leilung tlunah Pathian in minung a sersiamnak san, hi leilung tlun ih na dam san cu nang in ti ding zianghman na nei lo. Thil pahnih te lawng Pathian in tuihsun ah a lo ngen. Cucu na dam sung hmuahhmuah Pathian ṭihzah awla Pathian a dan thlun aw. Cuih Pathian na ṭihzah ih Pathian dan na thlun a si cun, na nunnak ih na tumtahmi kha a famkim ding ih na thih khalle nuam zetin na thi ding. Curuangah mino pawl, upa pawl kan zate in nitin kan nunnak ah Pathian ṭihzah le dan thlun tluk ih thil thupi zianghman a um lo. A pahnihnak ah kan run siar betmi kha A sia siseh, a ṭha siseh, ziangkim kan tuahmi tlunah Pathian in thu a ṭhen leh ding. Khuathim lak ih kan tuahmi khalah siseh, khuavang ih kan tuahmi khalah siseh, Pathian in thu a ṭhen leh ding. Nangmah te a thukte ih na tuahmi, mi hmuh hmai ih na tuahmi, ziangkim ah Pathian in thu a ṭhen ding. Na nundan kha ralring zetin va nung aw. Mino pawl, upa pawl kan zate in kan ṭongmi, kan tuahmi, kan ruahmi ziangkim khi ralring zetin kan ruat kei uh. Ziang ruangah ziangkim tlunah Pathian in ni netabik ahcun thu in ṭhen leh ding a si. Kan minung ih a damsan Pathian ṭihzah le a thupek thlun tluk ih thupi zianghman a um lo. Nitin kan nunnak ah hin amah ṭihzah in kan um kei uh, amah kan thu kan thlun kei uh. Ni netabik ah Pathian in kan tlunah thu a ṭhen leh ding, kan tuahmi vekin kan ngah leh ding ti nitin te nunnak ah cing ringring in kan nung kei uh timi kha kei hi hmun ihsi netabik ih ka lo cah duhmi si, ka lungawi. Dingin ngai ve ding maw si? Hmaisabik in Pathian tuni tiang tui caan, tui second in thlengtertu Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Ih tetti khaan tla kan ngai ih pastor pawl lungawi thusim kan ngai, ka rak ring thluh mai ding lungawi thusim kha. Ih tui ṭum ah hin tetti khaan ka duh. Ziang ruangah ka thinlung ih um taktak rel ka duh. Ka duhmi cu pastor hi zat kan um ih kohhran hi zat kan tong aw ih kei hi tel duh lo sehla, mipum in run siar ding kha pai kohhran kha nan run ti ding ih, arpi op zat lo a op in ti men thei, vokpi fate hruai zat lo a hruai in ti men thei, ka hnabrak hran a cang lo aw lo. Keimah te khal um seh, ka hnabrak hran cang lo. Minung pum hi Pathian in a siar lo. Nangmah le keimah lawng hi kan thupi bik. Tio. Asinain minung pakhat rundam an si ah van mipi an lungawi maw? Awi. 100 an rundam le pakhat tuuhlo hawltu ih thuanthu kan thei. Cutikah ziang a cang, pastor pawl tonkhawm awk dingah thla 3, thla 4 hrawng a rak rei, meeting kan nei. Kan tha a tho hngai lo taktak tiah cu kan zoh hrukhrawi, hi pa hin ziang a ṭong ka ti kan ruat aw cia. Thungai, sincaw ih tlang in kan vun ca ih mahte ciar kan pe, kan tlung fofo. Tonawk sal ding thu kan rel ih kan zum aw hngai lo. Thlacam ding kan vun ruat ih taktak si. Thlacam ding kan ruat ih thla khat voi khat kan ti, a hrekin zarh khat voi khat kan ti, voi khat kan cam tlang ih kan pehzom thei nawn lo. Kawlram ah ka tlunsan, pian pian rak piang ve men hai seh ka ti. Kohhran member nei tam pawl kha uar aw deuh in rak tuah men hai seh ka ti taktak in, a nain tetti ka lo khaan duhmi hi Kawlram ah thla 2 ka va cam. USA citizen ngah pawl ka theih sual lo le Bethel Creek kan rinsan zet pakhat tla cu khuiha kum khat in va cam keng, Kawlram ka ngai tuk a ti, milian, mi ṭha an si. A vai kum thla khat hlanah a ra kir an ti. Ka thei lo ziang ruah, a nuam lo tuk Kawlram hi. Nain thih le thih tin thla 2 ka cam. Ih ka va hmuhsuahmi cu USA ram nuam tuk ih kan ummi hi na hmel ṭhat kha in uar lo, USA in Kawlram kan thlen ah na cathiam kha in uar lo, na ṭongkam thiam khal in uar lo, member pakhat ka nei ti khal an uar lo, 1000 ka nei ti khal an uar lo. Pathian thu ah nangmah pakhat te hi na ding ngam maw ti si in rak bih thupmi ti ka theih tikah tuini ah ka ra kir ve tein zarh khat a kim ah rawl ei sal dingin tong dingin in sawm, ka tha a tho lawlaw. Cutikah tuini ah ka hmel in hmuhnak si. Thuanthu ka sim ding bo le a tam ding. Nain ka thuanthu hi a bum bauh zet. Rin lopin ka nupi a thi, kohhran kan din taktak tiah cu FCCI kan din lai ah Saci Kapte kohhran ih a si lo bik pahra maw 20 in kan hlei ringring. Minung lam uar awk duh le. Nain a zihzuh, a zihzuh ih member tla cu siar cun a ling a let thluh. A thupi bik lo tuini ah, nang le kei hi tuini ah ziang kan si ti a thupi tuk. Curuangah Pathian in i run mer tikah ziang ka hmusuak. Ka pianthar lo ruangah a si hrimhrim lo. Ka piantharnak hi kum 23 leng lo ti. Baibal cungtlang pakhat te, pahnih te kan siar ta leng maw? Matthai bung 5 cang 6 ah thuanthu zawn ka lo sim men ding. Piter le a rualpi pawl kha sur an vorh ciamco, kan thei tuk thluh, kan by heart thluh. Jesuh Khrih in an lawng a mang thu a sim a sim ih, Peter, na sur vun vorh aw ti, na rualpi thawn vun vorh aw ti Lai ṭong ah. Cutikah an vun vorh ih rin lo pin nga an kaih ciamco tikah Peter khan a hmusuak aw, Bawipa, misual ka si, go away, I'm a sinner, a ti. Ziang ruangah a khuk a bil? Pathian sunlawinak taktak a hmuh tikah a ṭang thei nawn lo. Isaiah bung 6 cang 5, Isaiah in Pathian sunlawinak a hmuh tikah, "Ka cem a si," a ti, kan Falam Bible ah. "I am doomed," a ti. "I am a sinner," a ti. "Hmur bawlhhlawh pu ka si," a ti. Kan nun ih Pathian a tlak taktak ding lawng ka duh tuiṭum ah. Nangmah le keimah hi I am a sinner kan ti thei maw tuini ah? Minung lam kan hmuh sung cu kan tang ringring. Kan sinak te a tang ringring. Minung pakhat lawng ka si khalle ka phang lo ka lo ti kha. Anain ka zummi Pathian hmai ka din taktak ahcun ṭang thei ka si lo, curuah tuini ah ka tlin khalle, tlin lo khalle, ka duh bikmi Pathian thupuan suah ding hi ka ti thei tawk, a nungtertu Thlarau Thianghlim ti thei in tuini ah zan hnih le ni thum ka tikcu cemnak si. Ih tuah hma kan lak dingmi ka lo sawm duhmi cu lungawi thu ka lo sim rualrual in percentage in kan kawhhran kan tam bik, tuini ah ka rel lo nain mi an rel ka thei. Rawl kan ei lai ah an fak aw ciamco ih, cutin an fak ding ta cengah cu ICI kha zatek ah 60 kan tel an ti. Zatek ih 60 tel lo hlir nan si, ṭuat ṭha aw. Ziang ruangah a nuam, thawhlawm nan thawh maw? Chin community in dil, ICC in dil, tu in dil, zatek ah a thawh tam bik kan si ringring. Kawhhran te bik in ti nain 300 nan dil zat kan thawh ringring, 100 nan dil le 100 kan thawh. Phianphian in ṭuat uh, nautat theih kan si lo. Quantity si lo, quality. Curuah kan zumnak kha hi nangmah le pakhat ah a thupi tuk. Ka lo challenge mi hi a sual zawng si lo, a ngiaufiau zawng si lo, a luhlul zawng si lo. Curuah Kawlram kan tantakmi hi ka lo sim lawlaw ding. Development ah a ra ṭuṭet. Ziang ruangah ralkap hmuh ding an um nawn lo, palik hmuh ding an um nawn lo, freedom kan nei vivo. Khristiannak khal kha awh beh a si nawn lo lai ding. Ziang ruangah Buddhist pawl khan dictatorship in a luai tungsa an hmang ih, uktu pawl, Buddhist ih lut pawl van kulh vek ah zut, zut, zut tiin an kai. A lut duh lo pawl captain le senthum fangah an tawp. Khavek san a cem rero zo. Uktu pawl an thleng aw vivo. Ramdang pawl sanction aid an ong vivo. Cutikah ziang a cang lai ding? Development a ra cang ding ih nangmah le keimah hi mawhphurtu kan si. Khristiannak Kawlmi kum 20 an si khalle rinsan an tlak lo. Ziang ruangah Buddhist kha kan religion ah a cang, dictatorship pawl a luai tungsa an hmang. Khami a tawp rero. Cutikah nangmah le na ṭuṭet dan a zirin religion freedom kha kan neih le ve tein Khristiannak khal a ra lut dik thlang ding ih, percentage pung thei lomi kha a pung thlang ding. Cuah nangmah le keimah kan mawhphurhnak a tum tuk. A hleice in mino pawl, kannih tla tar thi kan ti le, tuizan tla ka thi men thei, tar level kan si zo. Nain nanmah fanau pawl kha nan mawhphurhnak. Zumnak in ke kan kar kei uh, mission zir ka duh nain saci kap hi a cuh hel tuk ih i cuh lala cu. Cunah Khristian nun lamlam ka co ih a khipa te an in bawlhhlawh thaw hlan in ti kei. Na bawlhhlawh zia na hmuh awk le Isaiah bangin, "Bawipa, misual ka si." Peter bangin, "Bawipa, misual ka si," a ti ding ih, Pathian in, "Tuihsin Peter, nga kai tuah, ka lo hmang ding," a ti. Peter kha Jesuh Khrih a thi a thawhsal hmanah sur vorh dingah kir lai nan thei maw? A tarkun hnu ah a ra bawl ih Pathian ih mi hman bik pakhat si. Curuah nang le kei kan no maw, kan tar maw, beidong ding a um lo. Nangmah hi na thlafel maw, keimah ka thlafel maw? Tui camping ah lungawi siar cawk lo, lo sim ding ka nei. Asinan ka lungawinak bik cu keimah hi ka thlafel ih zo ka si ti ka thei, misual ti ka thei aw. Curuah Pathian i tlansan aw ka ti. It ka ti nain i tlansan siang lo. I umpi ka nuam aw tuk. Ziang ruangah zumtu minung hi zat kan tlangkhawmmi hi a sunglawi tuk. Saci kap thawi hun hmuh awk tla cun hnih bak hi zianghman ti ding um lo. Kan zawi ka nau ka ti u. Cem thu, thubuai um thei nawn lo. Ziang ruangah ka hmusuak aw, a hmusuak aw ti ka thei. Cuah Pathian thu a rem awk lonak um lo. A nuam tuk. Kan zongsang ding ih kan ti zo ve, ni sarih, zan sarih kan tuah, kan tum a ṭul. kawhhran dang tete tel thei lo an um lai, kan zuam ding, kan zuam ding, thlacamnak in kan neh thei timi kha ka forhfial aw duh ih, mino pawl thu run sim zawng ih hnihsuak zetzet kan tam lai ih, kan nun ah hin minung na hmuh sung cu mi tlamtling an um dah lo ding. Saci kap ih hmel ṭhat zia ka hmuh lawngah ka lungawi. Sare mang hmel siat zia ka hmuh tla cun vuakmi vek ka si. Cuvekin kei khal run zoh le, "Hi pa te," in ti cun nan thin a heng ding, ka aw nan ngai le, "Aw a tawk," nan ti ding. Pakhat an relmi cu, cu nu ih a ṭong hi cun, "Than perek rori a lut ih torh ṭha si lo, mai hman tel lo ding," an ti, kan khua. Cuvek a meme si. Asinain na sungih nungtu kha zo a si, Jesuh Khrih a nung ti kan zoh awk ahcun tui kem hin nun danglam zetmi a ra lai dingmi kan fate san ah san sinah a hringsuak vivo ding ih, kei ka nun ah a lang zo ti ka tel ti ka lo khan duh ih, Pathian in ṭong sual pangmi khal in ngaithiam ding ih, a ṭhami khalah mal a sawm ciami ah a thunung Matthai bung 5 cang 6 cang 7 cang 8, "Misual ka si, tlansan aw," a ti rualrual in Pathian in, "Lam lam ka lo hmang ding, nga kaitu na si lo, minung kaitu na si," timi ṭongkam kha ka hrangah a si, na hrang khalah a si ve, ka lungawi. Amen. Riah hrih ding nan um maw? Kan lungawi cio maw? Ṭha. Pathian a ṭha. Kumkhua in Pathian a ṭha. Amen. Caan kan hman dan ding kha tawite in kan run than ta ding ih, himi ṭheh ah, sayate hnen ihsin, pahnih hnen ihsin thu, lungawi thu cah ti simnak caan kan nei ding ih, tawite, tawite tuihsun ah kan za sayate lam ihsin lungawi thu sim duh forhfialnak seh, netabik last word kan ti ke cu caan ah kan nei ding ih, cumi hnuah mipi lam ihsin, tlawngta camper pawl hnen ihsin lungawi thu sim duh testimony kha zaten open a si ding. Cun lungawi thu sim duh testimony simnak caan kan um ding ih, cumi hnuah, sayate pahnih hnen ihsin cah kan nei ngai sal ding ih, cumi hnuah testimony kan ong sal ding. Cu hnuah, kan zate camper lak in seh tawrami lakah Pathian in lungawi thu sim duh ih pastor te thlacamsaknak caan kan nei ding ih, hinah hmailam a suak in kan zate suak duh Pathian hnenah hlan awk deuh duh seh, kan nun hlan deuh duh kha thlacamnak kan nei ding. Cu hnuah praise and worship pawl in anmah caan an nei ding ih, cumi thlacam ṭheh ah khan thuthan duh duh tete um le thuthannak kan nei ding ih, cumi ah committee lam seh, hitawk ih ṭuanvo neitu pawl zate hnen in cun praise and worship pawl in caan an lak hnuah, anmah tikcu remcang last bik, netabik, hla kan saknak si ding ih, cumi ṭheh ah benediction, thluasuah peknak kha Reverend L. Batka in nei sak ding ih, cutin kan caan kan tawpter ding. Cun nanmah lungawi thu sim duh nu le pa kha siseh, hitawk rawlsuang ṭuanvo neitu siseh, security lam siseh, ziakim praise and worship lam siseh, the camper hnen khal in lungawi thu sim duh duh kha tuihsun ah tawi ṭum ah lungawinak ka nei timi le ruahsannak thar ka nei timi siseh, nan lungawi thu sim duh mi Pathian nih minung hmai ah zumtu unau pawl hmai nan sim duh mi sinak caan si ding ih, tucu hmaisami ah sayate hnen ihsin, minung pahnih hnen ihsin lungawi thu cah simnak kan ngai hmaisa ding. Everyone, everyone need compassion, love that never failing, that mercy for me. Everyone needs forgiveness, kindness of the Savior, the hope of nations. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, salvation. He goes and conquers the grave. He conquers the grave. He that moved the mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He goes and conquers the grave. He that conquers the grave. Shout aloud, let the whole world sing. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shout aloud, let the whole world sing. For the glory of the risen King. Shout aloud, let the whole world sing. Shout aloud, let the whole world sing. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shout aloud, let the whole world sing. We're singing for the glory of the risen King. Shout aloud, shout aloud, let the whole world sing. We're singing for the glory of the risen King. Shout aloud, let the whole world sing. We're singing for the glory of the risen King. Ka zate hnenah kan nei uh si.